Tout commence ici, au cœur de Rome, face au Colisée. Monument de pierre et de sang, il fut le théâtre de la gloire et de la cruauté humaine. Sous son ombre, l'histoire du monde ancien continue de respirer. Jadis mausolée d'empereurs, le château Saint-Ange devint forteresse des papes. Dans son épaisseur, Rome a transmuté le pouvoir temporel en foi spirituelle. Les anges veillent sur les eaux du Tibre. Sur la Piazza Cavour, le palais de justice s'impose, massif et symétrique. Symbole d'ordre et de raison, il incarne la continuité entre droit romain et justice moderne. Rome n'a jamais cessé d'être le cœur des institutions humaines. Puis surgit la fontaine de Trévi. Explosion de mouvements et de marbre. Ici, la pierre devient eau et l'eau devient prière. Les vœux jetés dans le bassin sont autant d'échos du passé, autant de promesses à Rome. Dans l'ombre de l'église Saint-Louis des Français, le génie du Caravage capte l'instant divin. Ici, la foi se peint en clair-obscur. Chaque rayon de lumière devient révélation. À quelques pas, Saint Eustachio veille discrètement sur le quartier. Sous ses voûtes, les fidèles viennent chercher la paix. Ici, le sacré se fait proximité. Piazza Navona Sant'Agnese in Agone s'élève comme un poème de pierre. Le baroque atteint ici son apogée. Chaque colonne, chaque fresque aspire à toucher le ciel. Sous la coupole du Panthéon, la lumière tombe du ciel comme une bénédiction. Temple de tous les dieux devenu Église du Christ, il résume à lui seul 2000 ans de foi et de raison. Dans le quartier de Trastevere, Santa Maria accueille la nuit. Les mosaïques dorées s'embrasent une dernière fois avant le silence. C'est ici que bat le cœur spirituel de Rome.
midi, toutes les églises de Rome sonnent. Et lorsque les cloches résonnent au-dessus de la ville, Rome tout entière semble suspendue dans le temps. Chaque note rappelle que la ville éternelle ne dort jamais. Elle veille dans la lumière et la foi. Les cloches sont revenues?